Hello, tunia thusim in sei diu chu hi ahile, Manik Lai te thusim, achapa tenin apen anu atha lhonna hinkho hin sei diu ahi. Ngainom tah ahi jeh in apat a kona jona chan gei ve dingin avel avel in katem kit uve. Masang laiyin kho khat na hin leng kidang tah khat ana umin, lengpa hin ji ni aneiyin, ajipinu hi Mitah ahin, athaikemnu hi Kaose ahi. Kum phabep jouvin lengpa thaikemnu hin cha pasal khat ahin neiyin, amin hi Manik Lai asah un ahi. Chujouvin ajipinun jong cha pasal khat ahin nei kit in ahi. Amani ucha hi ahung letdom lhon phat in, apauvin mun chom khat a ani lhonin school akaisah tan ahi. Hiche laitah hin Manik Lai nu hi nasatah in akao alang tan, khosung miho jong abanban in ane jeng tan ahi. Khomi ho jouse jong aneh agam phat in, neh ding ahetapon, athip jen jun jeng tan ahi. Chuphat in lengpa jinu Mitah nu chu akicha behseh jeng tan, achapa school kai lai chu aga hildoh tan ahi. Achapa koma chun, Kanao, tuhin na upa Manik Lai nu hi khosung mi jouse jong ane gam tan, ajona napa jong ane kit tan ahi. Tua keima jong eineh tei ding ahitan. Hiche kanoitui hi choijin lang niseh le vejin lang, kanoitui chu asan phat phat le nanu hi Manik Lai nun aneh ahitai tin hin gel jeng tan. Chule na u Manik Lai jong hi anu Kaose hijeh ahin, acha jong ichom hideh ding ham. Nakihinso theina din, najam thei theina lama jam jeng tan atipeh in, a school kaina lamin asol kit tan ahi. Chapangpa jong chun niseh le anu noitui chu ave jing jin ahile, nikhat a school kai khen in anu noitui chu aga ven ahile, anu noitui chu asan tan ahi. Chapangpa jong chu akicha behseh jengin ajam tan. Manik Lai in anaopa ajam chu amun adel in ahile, amapan aneh ding eiti hinte tin aha jam cheh cheh jengin ahi. Akhon khon nan alel behseh phat in alhu tan. Alhuh phat in a upa Manik Lai in aga del phat in ahile, anaopa chun, He o, neine jeng tan atin. Manik Lai in jong anaopa thusei chu adatmo lheh jengin adoh doh jeng le anaopa chun athusim u chu aseipeh tan ahi. Manik Lai in jong anaopa koma, Kanu Kaose hi mana kei ija kahi deh ding ham, atipeh in a upa Manik Lai chun, Kanao, lunglha hih in, inu chu iga tha ding ahi, atipeh in ahi. Chuphat in Manik Lai in anaopa chu akipuiyin anu that din ache lhon tan ahi. Khosung aga lut lhon le khosung chu ana thip del jeng tan ahi. Manik Lai nu Kaose nu ama changseh bou chu ana um tan. Hitichun Kaose nu chun anao teni amu phat in phat chu abol mo sasan ana bol in, bu tuitah, me tuitah ahonpeh lhon in, anehsah in a imut tauvin ahi. Kaose nu chun jan in tang louvin naoteni nei imut lhon tam ati jing in ahile, Manik Lai in jong ka imut hih lai veve atipeh jin ahi. Khovah ding kon lamin Manik Lai a imut soh behseh jeng tan, anaopa koma, Boi, inun eihin kou lhon tengle ka imut hih lai veve tipeh jing jengin atipeh in a imut tan ahi. Khovah ding kon lamin anun na imut lhon tam hung ti kit na hile, anaopan jong a upa ti bang bang chun ka imut lhon hih lai ve ga ti le a o ahung kithing jengin, a o ahung kithin phat chun Manik Lai nu chu ahung thouvin, He kaden, kanao ham kati chun nang chuban hi hija ong, atin neh ding ahin goh na ahile, chuphat in naopa jong chu athouvin akidel lhon tan ahi. Khovah chun akidel del jing lhon in akhon nan a upa Manik Lai chu ahung khangin anu chu akidelpi lhon in athat lhon tan ahi. Manik Lai nun sopi numei gup anei jin, abon uva Kaose eiche un, amaho se chu gam chom cheh a acheng un ahi. Manik Lai teni uchan hiho jouse jong chu aga that gam hin lhon in, akhon nan ajona pen nu, aneo pen nu chunga nu, Tui-ong Kamdo nu kiti nu hi gam khat a nasatah in alangin ahile, Manik Lai te ucha chu hiche nu that ding chun akipat kit lhon tan ahi. Amani jong Kaose nu chenna khoa chu ache lhon le koimacha aum tapon, khosung mi jouse chu amanu hin aneh gam ahitan. Khosunga haosapu chanu khat chu asoh akol dingin ana umpin, Kaose nu hin mi kiso theina le sa kiso theina anei ahin, gam a apotdoh ding teng asohnu chu jong asosah a, in adalhah ji ahi. Manik Lai teni ucha hi Kaose nu umlou lai ten, Kaose nu te in chu aga lhung lhon in, insung aga lut lhon le jong khat ana um in, Jong chun tui akoh koh in amanin jong tuija adeh lhon le mi ahung kisuh tan ahi. Amani chun thil umchan ho jouse aseipeh lhon tan ahi. Pu teni, Kausinu hi natha nom lhon le in lhanga pangpi chunga thalpi po le um kikhai khun lah thei lhon a, nasuhset thei lhon le bou amanu hi thi ding ahi, atipeh in ahi. Atipeh jou jouvin Kausinu chu ahung lhung pai jengin amanin jong nungahnu chu gangtah in jong asosah kit lhon in, amani jong jal chunga phehjol sunga chun alut lhon tan. Kausinu chu ahung lhun phat chun anap le len, mi gim lah nam hulhul, sa gim lah nam hulhul tin ahol lele jengin ahi. Hinlah amudoh jou pon, chujou chomkhat chun thilhanu chu gamlah in ache kit tan. Thilhanu achedoh jou jouvin jal a konin ahung kumlha lhon in jong chu mi kiso theina tuija chun adehlut kit lhon in ahile, mi ahung soh kit tan. Nungahnu chun, natha thei lhon ding ahile seipeh kit lhon inge, atipeh in, amanin seitemin iti bol ding ham tin nungahnu chu adong kit lhon in, nungahnu chun in lhanga pangpi le a thalpo le um kikhai chu, thalpo khu atingpi gu ahin, um khu aluchang ahin, hiche teni chu thilhanu ahung lhun kah ngeiya nalah lhah lhon a nasuhset man lhon le bou thilhanu hi thi thei ding ahi, adang thina thei imacha umlou ahi, atipeh tan. Thilhanu chu ahung lhung pai kit tai. Jingkho ahung vah phat in thilhanu chu angai ngai in gamlah a ache kit tan. Thilhanu achedoh jou jouvin pangpi le a thalpi le um la ding chun a upa Maniklai chu akal pan tan. Maniklai chu pangpi le a chun akaldoh nana in thilhanun ahin hepai jengin ahi. Thilhanu chun mol khat kal khat, mol ni kal ni atin ahung leng dup dup jeng tan ahi. Maniklai in thalpi po le umbu kikhai chu agenthei bangin alalhan, ahin seplhan ahile anoija anaopa chun thalpo chu aheh bongin umbu chu akengin atat chip loi jengin ahi. Chuphat in thilhanu chu apeng jah jengin, koiham koiham, katinggu eisuhboh peh le kalubu eisuh chip peh atin apeng peng jengin akhonnan athi tan ahi. Chujou phat chomkhat in a upa Maniklai in ji ahin neijin, anaopa jong chu lekha asim jomsah kit in, nikhat anaopa in langa suti in ahungin ahile a upa khol gamla tah in ana vahdoh in, a unu changseh in bou in ana um in ahi. Anaopa hin vapal khat ana vah ji ahin, a unu koma chun, He u, ka vapal vah le em, atile a unun, Kahepoi, atipeh in, chapangpa vapal vah chu a unu hin ana selmang peh hijeh ahi. Avel vel a adoh jeng le akhon khon nan, Eini kichen dinga hile seipeh nange, atin, chuphat chun anaopa jong ajahcha behseh jengin ajam mang tan ahi. Phat chomkhat jouvin a upa khol a che ahung lhungin, Kanao hung khalou ham, atin ajinu adoh le, Na umlou kah in nanao ahungin, ka u that ingting eini kicheng hite, atin kada le ajahcha behseh jengin ajam mangin, hoilam asuh kahetapoi, atipeh e. A upan hitobang thu ajah phat chun alung ahangin, Kanaovin hitia ati jeng chu, atin alung ahang behseh in asoh ho asolin, Kanao chu kathat unlang athi hin choijun, athi chu don ingting, kanao toh thi tha lhon tange, atitai. Hinlah asoh hon gancha thisan ahin choipeh un, anaopa thisan in aseijuvin ahi. Soh hon athisan hung choi uva adon vangin Maniklai chu athi tapoi. Ajeh chu anaopa thisan ahilou jeh a ahi. Anaopa hi gamchom dang khat a kho khat a anite in langa ana jam mang ahitai. Maniklai naopa anite kho langa ga um chu anite kho ho chun avet thada lheh jeng uvin, nikhat khosung mi ho chun gollhangpa ninu koma chun, Nanaopa hi iti thi thei ding ham? tia adoh uleh amanun, Kanao hin chemhing aneijin, chemhing khu aset louleh thi theilou hijeh ahi, atipeh in, hichun achemhing chu iti se thei ding ham ati kit uleh amanun, Achemhing khu lhummei tailouva se theilou ahi, atipeh e. Nikhat khosung mi ho chun lhummei asep un, tapsah banga chemhing chu alauvin, lhummei sunga asep lut un ahileh, akase tan, hichun gollhangpa jong chu athi tan ahi. Khomi ho chun chapangpa chemhing akamo halkhat amu uvin, hiche jong chu alauvin, aninu in noija chun avuijuvin ahi. Chuphat in aninu jong alungdong kit tan, adong manin a upa Maniklai chu thu aga thot in, Nanaopa athitai, aga atipeh tan ahile, hiche thu ahet phat in a upa Maniklai gangtah in ahung tan ahi. Maniklai ahung lhun phat in alung ana behseh jeng in, Pathen pa koma kache ding ahi, ati tan. Maniklai Pathen pa koma din akipatdoh tan ahi. Maniklai ache che ahile, thingphung aga aga mun khat aga phan ahile, thingphung chun, Nangpa hoiya nache ding ham, atile amapan, Pathen koma che ding kahi, atipeh e. Thingphung chun, Chuti ahile kei ding jong neihin thumpeh teijin, ati tan. Maniklai chun, Ipi ham nadei, atile, thingphung chun, Kaga atam behseh jeng in, kaphung jong akai bong deh deh jeng jin, kalel val jeng tai, tin ahi. Chujouvin Maniklai ache che kit le, gophung aga pha kit in, gophung jong chun, chutima chun ana dong kit in, gophung chun, mipa koma chun, Kacheng aumlou jeh in, hui in um teng, kabong bong jeng in, kathoh lel val jeng tan, kacheng umna dingin Pathen koma neiseipeh teitei jin, ati kit in ahi. Chujouvin ache che kit le, dop lah a bi ana keh in, mipa koma chun, Nangpa hoiya nache ding ham, ana tin ahile, amapan, Pathen koma kache ding ahi, atile, bi chun, Khai e nangpa, kei jong dop lah a kakeh in, kaphathei tahih beh in, Pathen koma neihin seipeh teijin, atin. Chujouvin Maniklai ache che kit in ahile, thing-on phung khat aga pha kit in ahi. Thing-on jong chun, chutima chun, mipa koma chun, Kei jong jang la kajang thei pon, ju le va jousen kachunga a-eh athauvin, kathoh lel behseh jeng tan, Pathen koma neihin seipeh teijin, ati kit in ahi. Maniklai chu ache che le, Pathen pa koma agalhung tan ahi. Pathen pan Maniklai koma chun, Ipi nangaichat na hikoma hunga nahim, atile, aman jong, Kanaopa athin, kalung ana behseh jeng in, neisuhhing peh kit in tia nahenga kahung ahi, ati tan ahi. Pathen pa chun, Ahilouleh nangma tun kile kit in lang, thingphung vachan a-eh athah khum khah lou beh, ahoh themkhat lan lang, song ju le van a-eh athah khum khah lou beh, themkhat la kit in lang, chukit le tui ju le van a-eh athah khum khah lou beh la kit in lang, hicheng thum chu hal in lang, nanaopa chemhing ahal khat, inu ja avui u chu not ngim tan, atipeh in ahi. Maniklai chun, Hiche go hilouvin, thingphung ahin, gophung ahin, bi ahin, chule thing-on ahin, amaho ngaichat jong chu Pathen pa komin aseipeh in ahi. Pathen pa chun, Ahilouleh tun in langa chen lang, bi chu botdoh in lang, lhang dunga tung in lang, thing-on jong lui jang in lang, gu jong chu nangin kan in lang, thingga jong ju le van aneh theina dingin thupi tan, ati. Maniklai jong chun Pathen pan thu ahil bang bang chun ahin bolpeh in ahi. Chujou phat chomkhat in Maniklai jong in ahung lhung tan. Pathen pan ahilna bang bang chun thingpang themkhat, songhal themkhat, tui themkhat, ju le van ajun a-eh athah khum khah lou cheh, hiche thil thum ho chu alan, inu ja kivui chemhing hal khat chu aladoh in anot le, anaopa thisa chu ahung hing kit tan ahi. Maniklai in anaopa ahung hin kit phat chun, Kanao, ken hibanga kangailutna nangin na unu koma, Ka u that ingting, eini kichengnate iti nati jeng ham, atin ahile, anaopan adonbut in, He o, chuti chu ahipoi, atipeh in, anaopa chun a upa koma, In langa kahung doh le, nang la nana um pon, ka u koma, He o, kavapal la em, kati le, Kahepoi, atin, avevel a kadoh jing le, Na u natha a neikichenpi ding ahile seipeh nange, atin, kalung ana behseh in, kajam ahi bouve, atipeh tai. Maniklai in thuchen ahet phat in, alung ahang behseh jeng in, in langa ache lhon in, ajinu chu athat lhon kit tan. Hiche phat chun Maniklai le anaopa hi masanga bang bangin kipah tah le thanom tah in achengkhom lhon kit tai. Thusim isei chu hichan in kichai tai. Kakipah e.